Status Gunung Agung sané kantun ring level awas ngawinang krama pengungsi waneh ring pengungsian. Yadiastun asapunika, Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri ngaptiang mangda krama setata ngamargiang pakesiar saking Badan Vulkanologi. Kawéntenan pangungsi Gunung Agung manut Bupati Karangasem I Gusti Ayu Mas Sumatri sané mangkin kajantenang dahat waneh. Krama Karangasem sané mangkin wénten ring 396 genah ring sia kabupatén kota ring Bali. Mas Sumatri maosang, sangkaning rasa waneh punika, kantos wénten sané mapawiwahan ring pangungsian, saha wénten sané kantos nénten kayun ngajeng. Parindikan sakadi puniki majanten banget kaosahang. Mangda nénten ngwetuang rasa waneh ring pangungsi, Pemkab Karangasem maprakanti sareng gubernur miwah bupati wakil bupati mangda prasida ngicén pikaryan majeng krama Karangasem. Para pangungsi sané wénten ring makudang-kudang wewidangan kajantenang sampun makarya. Wénten sané makarya ring hotél, saha sané ring posko pangungsian, taler prasida makarya barang kerajinan. Dan begitu juga langkah-langkah di pengungsian, kita juga sudah lakukan agar mereka tidak jenuh. Jadi saat ini sudah kejenuhan itu sangat luar biasa dirasakan oleh masyarakat, termasuk ada yang menikah sampai di pengungsian. Begitu juga ada yang kadang-kadang tidak mau makan di pengungsian. Maka saya takut juga mereka sakit, toh. Nah, selanjutnya langkah ini sudah kita upayakan, kita komunikasikan dengan gubernur, ibu-ibu, dan juga kabupaten, kota, bupati, wakil bupati. Dan selanjutnya sudah saya lihat, sudah diberdayakan, di setiap pengungsi ada dipekerjakan, apa bekerja jadi guide, apa bekerja di hotel, juga ada bekerja di pasar dan lain sebagainya. Pemkab Karangasem taler nyanggra becik kawéntenan ormas sané nyarengang para pangungsi ngamiletin makudang-kudang parikrama. Antuk pangremba saking samian angga, para pangungsi kaaptiang prasida lascarya saha nénten waneh ngarepin kawéntenan sakadi mangkin. Agus Sudiatmika, Bali TV.